Is mise Adam agus an nuamh tá méid an dara céim a taspáintaí conas cluiche a bhunú. Dúis tíirmí go dtí scratch.mit.edu. An son lágáil isteach agus tar éis sé sin tíir go dtí mo chuid stuff. An son gheoigh tú de cluiche agus bhuail an ceangal agus tógfaidh sé tú an sa agus an son bhrú fich isteach. Conas go féidir tú an cód a féchant. Inis, tá mí chuna deargadí an léarthóid agus teargadí sunraí agus athróg a cruthaí. Agus an tanaméir tro. Agus den siúráta níos é sin seicáilta, agus tarrás go dtí an sprid a héan, agus chur tro I gach ceann de na saithidí gur an bór. Sa níis, teargadí glúiseacht agus tóg an ceann ag an deire, tro tá sé gurm chomá, agus chuirsteach sa bloch tro ag an bórg de gach saithid. So inis tá an athróg tro cuidirim le tro an cat. So inis tíirmí go dtí an léarthóid, agus tíirmí go dtí tábhais agus nuair clicáiltar brat glas, agus tar éis sin go dtí go dó, agus más an sin. Agus an son tíir go dtí bra agus I dáil le. Agus athróige go dtí an tanam an cat, so sprid a héan. An son tíir go dtí glúiseacht, agus tóg túr aig agus tar éis sin bog de goscéim, agus an níis tíir go dtí sunraí agus tóg an athróg tro, agus chuirsteach sa túr aig bloch. An son, tosna go dimmer de cluiche is féidir leat an líróid a bhuala agus má déann sé amach tarn sé arás. So, inis sábháil de tunscadal, agus den siúráta go bhfuil sé comhroinnte. An son, bheith an leathnach an tunscadal agus tíir síos agus bhrú an bed. An son, tá cód an sa gur chuir tú isteach I do leathrán grúsán agus beidh an cluiche ann. So an son, tíir go dtí quickdozer.com/tgcathair.html, chuirsteach an tanam a bhí ar leathnach agus bhrú oscail. An son, deireadh na leathnach tá a chur an píosa cód sin, agus an son, bhrú déach. An sa is féidir linn a bhrú tá an header, tá an alt agus tá an pictiúr agus tá ar cluiche, agus tá sé ag obrú go thúntach. Sin é an dara céim sa cacht conas cluiche a bhunú. Cíg mé sibh an tachtain se cún le a tuile ceachtainna, buimse Adam, slán go fóill.